Memang meunyoe masalah Aceh merdeka hanjeuet meutupèh pih. Jadi hôi nyan pat idak peugah, bahkan lam até teuh sagai cukup sakét. Ya, ban. Ha? Keunoe keudeh, keunoe keudeh peubloe bansa, peubloe peujuangan. Ban. Meunyoe untuk partai kali nyoe hana peue cuba peubloe peujuangan. Meunyoe daerah Aceh Timu kali nyoe nah, soe nyang ék nyan nah, tot. Ya, bansa Aceh nyang keureuja. Ban. Nama meudum partai, ata PA lé boh. Mangat yo dan lain. Mandum-mandum uroe nyoe geuseumeugöt ata hana reuloh. Sehingga jeuet keu reuloh. Alèh nyan uroe nyoe kirém keunoe, kirém keudeh. Kiban seutôt ata hana gadôh. Beunangkai ban cara jeuet taseutôt, teutap han meuteumèe. Ban han meuteumèe, meuwèt-wèt laju, meuwèt-wèt, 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 meugisa-gisa, meugisa-gisa, sehingga hana itu'oh lé lam rumoh droe. Hana itu'oh lé toh ata droe. Dasar meunoe, geupeugöt ata hana reuloh, geuseutôt ata hana gadôh. Nyoe uroe nyoe keuh seulaku geutanyoe tanggong jaweueb na tameusumpah ngon bansa. Ureueng Aceh ka abéh geupeulamét droe geuh bak Jawa mandum. Hana lé geuteusoe droe, soe droe nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang ban beungèh, walaupun hana jih. Di geutanyoe tameusumpah, bang. Tameusumpah nyawöng harta sikahanna nyoe. Nyang na abéh tapajoh keudroe. Nyang bak ata nyang kana, bak taplueng-plueng beurokon. Malah nyawöng darah teuh demi keu tanoh ie teuh, keu bansa teuh. Peue ta tameusumpah ngon Quran nyan, ma maén. Sabab rakyat kan, rakyat hana ipeureulèe, hana peue kheun, hana ituntut geuh nyan ék moto, geuh ék kapai, geuh ék hana sibuk. Nyang penting peue mantong, jih keu rakyat mantong na geuteumiké. Geuh nyan geuh ék kapai bak geuh ék keudeh. Ya, apa? Uroe nyoe geuh nyan óh lheueh geuh teuleueng-teuleueng hana tinggai. Nyan nyang hék teuh, teumasuk ureueng pike bak neukalon, beurokon cot mobil padub reutôh droe peureulèe ureueng. Oh, lheueh nyan bak PT Arun padub reutôh droe. Jinoe mandum nganggur. Lapangan kerja malah itarek iho beulawan. Neu beuh, cara maén kali nyoe beda that ngon masa konflik beuh. Hana reutoe teuk. Tapai preh anggota dewan pernah awak GAM nyang ka jeuet keunan hai bungkôh keu saboh nyan. Ban. Kon lagèe uroe nyan na peue, na ibeudôh lagèe Mudakir Daud, hôi teuma impi. Lalu bang, ipok, berarti geutanyoe saboh lom. Na mantong, insya Allah na mantong sayang tanyoe. Na bang. Karena sidroe jih uroe nyan, walaupun ibeudôh hana soe dukung. Ipike di aneuk bansa dum ka beutôi nyang lagèe reuôh nyan, imè peujuangan, ijak cok ulama neu, ipeuduek sajan, iyue peugah haba nyang beutôi, iyue peugah haba. Ban. Hana nyoe, nyang keujeuet watèe iteunak lé Abu Chik meunoe-meunoe meudeh, meunoe meudeh, sebenarnya hanjeuet memang kuraja sideh Abu Chik nyan. Ban. Jih na makna peugah haba. Ilôn keu Abu Chik na beutôi na nyang salah. Ya. Ilôn cuma kai cok. Ka geupeugah nyang beutôi ka nyan. Kon na nyang beutôi meunoe, meunyoe rot segi beutôi ipeugah, lagèe contoh ikheun keu peumimpin, cocok. Cocok, ya. Rot gubernur ulama, bak lôn kureueng. Nyan keuh salah. Gara-gara pengkhianat bansa nyan nyang na dalam pemerintahan, jak cok keupeue jak bahwa geuh nyan. Keupeue jak apa? Padahai ulama uroe nyoe, gobnyan walaupun geuteupeue nyang atra nyan salah, hanjeuet geuteugah. Karena pakon? Ya, beutôi, beutôi, beutôi. Lôn meunoe mantong. Kheun ulama, bak Aceh teungoh peumeu'en. Kheun ulama, bank di Aceh untuk peugöt realisasi bank di Aceh harus beumuamalat. Peugötlah bank beumeusyariat. Peugötlah syariat. Uroe nyoe ipeugöt ju awaknyan ituléh ju sagai nan bank syariat. Program lagèe nyang peureulèe ulama beumuamalah, bukon, gobnyan beubèk na riba dalam bank nyan, arti jih meunyoe takeubah bank 1 juta, beu 1 juta tinggai. Oke, ya. Jadi, peugöt gobnyan Péng peue jinoe ikheun bak geutanyoe? Mandum-mandum péng jinoe ka? Péng peue ikheun? BSI, Bank Syariat Islam ka? Bank Syariat Indonesia. Ah, bank syariat. Jadi, beumesyariat. Syariat sementara jinoe, lagée contoh peugah keu ulama bak lôn kalon, menurut lôn kalon. Bak bangke, bak sie bui, ituléh sie leumo, pajoh di tanyoe di ureuëng Aceh. Ya. Ya, meunan. Jadi di ulama keuneuk peugah, dum deh ka lheueh geupeugah, harus tapeugah meunoe. Man ék mungken geuatur dalam administrasi, dalam bank nyan ka mungken. Gobnyan geupeugah sagai, geupeugah sebagai syariah. Beumesyariah bank di Aceh. Nyang hana syariah bék peugah bank di Aceh tu. Iboh ituléh junang sagai bank syariah. Nyang namun BCA cit nyan, BRI cit nyan. Nyan bah. Meunyoe sistem mantong lagée thon. Ci neueu bak bank nyoe, meunyoe na bank ci neueu nyoe bukon. Ya. Nyan ban, tapeubrok ulama, hanjeuet tapeubrok ulama. Karena pakon hanjeuet hana bukon, hana geurak gobnyan untuk keuneuk geurak. Walaupun di nyoe masyarakat nyoe cukup jiinginkan kepada geubeudôh ulama. Hanjeuet geubeudôh, baru keuneuk beudôh kabeh geuh meunyoe lagée nyoe teungoh kondisi lagée nyoe. Oh, na lagée rakan tanyoe dum. Kiban. Memang meunyoe masalah Aceh merdeka hanjeuet meutupèh pih. Jadi hôi nyan pat dak peugah, bahkan lam até teuh sagai cukup sakét. Ya, ban. Ha? Keunoe keudeh, keunoe keudeh, peubloe bansa, peubloe peujuangan. Ban. Meunyoe untuk partai kali nyoe hana peue cuba peubloe peujuangan. Meunyoe daerah Aceh Timu kali nyoe nah, soe nyang ék nyan nah, tot. Aneuk Aceh nyang keureuja, bansa Aceh nyang keureuja. Ban. Nama mandum partai, ata PA lé boh. Inoe mangat yo dan lain. Nyang tapeureulée tanyoe nyang keu beuna peumimpin sidroe teunama kana meusidroe dua, lhée peuet kaji kot keudroe, wali uroe jih hana ramé geusiphon. Hana payah, Bang. Geutanyoe peunutoh lé teurimong. Bansa ramé nyang ka teurimong peunutoh. Ya, Bang, peumimpin bah meunang di nyang urusan di luwa di enteuk. Lagée maksud meunoe, nyang mat keumeudô, maksud meunoe, andai kata, maksud beudôh, beudôh droe nyoe. Nah, beudôh, neumat, jih kacau. Boh lah nan tu, ka beudôh lom ureuëng GAM. Kah? Ka beudôh lom. Soe pimpinan tanyoe? Ya, Teungku Sulaiman meunan kah? Geukalon memang bersih lagée contoh wali peubeudoh. Ramé keudroe. Oleh tanyoe lé ka jilindungi ju walaupun jih, tetap walaupun jih tanyoe karena ureuëng ramé tetap jilindungi lé huköm, hana mudah-mudah ju jak timbak barangkaho. Apa, hana mudah-mudah jak jih karena tanyoe pi na Aceh na bebas berpolitik, na jeuet meusuaka bai, na ibi hak meusuaka. Bak nanggroe tanyoe memang dalam jih, bukan dalam jaroe PBB. Na iperhatikan. Jadi, hana peue hireuen tu yak gelar keu broken, yak kheun geutanyoe GBK kon. Tetap Gerakan Aceh Merdeka. Hanjeuet ipeugah beda ipoh GBK ngon ipoh Aceh Merdeka. Nyan ban ida gai. Lanjut, Teungku. Kabeh, kabeh, kabeh meukalam, Teungku. Ha, kusambung ilôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe peundapat lôn, cocok lagée peundapat Teungku Fajri peugah. Geutanyoe uroe nyoe kon tajak cok meurdehka uroe nyoe. Meunyoe meurdehka, cit ka meurdehka nanggroe Aceh nyoe. Dan uroe nyoe berarti takalon nyata Aceh nyoe mantong di Aceh hidup. Nyang peureulée taneuk peutupat sagai uroe nyoe, peukara huköm Aceh. Peukara huköm ateueh bumoe droe teuh, ho ka nyang ka gadôh nyan, nyan sagai tapuwoe. Hana peue tapeugét lé uroe nyoe nanggroe, sabab dasar ka lheueh geupeugét lé indatu teuh kon. Hana peue lé uroe nyoe taneuk peulaku meunoe tapeulaku meudeh. Memang ata ka lheueh keubah nyan sagai taseutôt. Teuma uroe nyoe pakon hana jeuet peulaku nyan? Kareuna geutanyoe uroe nyoe ka meulapék ngon undang-undang RI nyan, ka meulapék ngon undang-undang Pancasila nyan. Uroe nyoe tamita cara tapeusaboh droe teuh, siban cara undang-undang Aceh beujiwoe bak thot, maruah Aceh beuna lagée thot. Sabab dasar na tanyoe, kon dasar hana. Nyan nyang saboh lé. Nyang keudua uroe nyoe, pakon harôh tameusaboh droe teuh? Meunyoe di saat geutanyoe ka tameusaboh droe teuh, nyang keukuatan ka kong. Oh, peukara uroe nyoe berarti na si A, si B, atau selain-lain jih nyang han tem saboh, berarti nyan berarti kon bansa Aceh uroe nyoe. Payah taboh nan jih ureueng Aceh. Karena ureueng Aceh ngon bansa Aceh jiôh that, jiôh, jiôh that beda. Nyan. Jadi hana tuat apoh ureueng nyan, hana tuat sapeue-sapeue pih. Nyan ban, oh, di saat tapeusaboh ureueng, tapeusaboh ureueng, soe mantong nyang han tem saboh berarti jih. Uroe nyoe berarti item maté ateueh undang-undang gob, item maté ateueh peukara gob. Han item maté ateueh peukara droe uroe nyoe. Nyan saboh kunci lé. Meunyoe peukara teumeupoh uroe nyoe, nyan bèk ilèe tapaham troh keunan. Na masa lé ata nyan. Apabila meunoe meudeh, meunoe meudeh, meunoe meudeh, ata nyan troh. Troh keudroe ata nyan. Kunci utama ilèe nyan ilèe. Karena pakon? Uroe nyoe le that nyang dalém takalon, nyang lahé takalon. Mandum-mandum uroe nyoe geuseumeugöt ata hana reuloh. Sehingga jeuet keu reuloh. Alèh nyan uroe nyoe kirém keunoe, kirém keudeh, ureueng jak keunoe, jak keudeh. Berarti lagèe amanah sang-sang peurasaan, tapeunyum-peunyum, tareunungkan, sang-sang ureueng nyan ka geuyue seutôt ata hana gadôh. Sehingga meusaboh nanggroe ka meusiseu uroe nyoe. Kiban ureueng seutôt ata hana gadôh. Beurangkat ban cara jeuet taseutôt, teutap han meuteumèe. Ban han meuteumèe, meuwèt-wèt laju, meuwèt-wèt, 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 meugita-gita, meugita-gita, sehingga hana ituho lé lam rumoh droe. Hana itu'oh lé toh ata droe. Dasar meunoe, geupeugöt ata hana reuloh, geuseutôt ata hana gadôh. Nyoe uroe nyoe keuh seulaku geutanyoe tanggong jaweueb na tameusumpah ngon bansa, na tanggong jaweueb ngon bansa, kon peukara cilet-cilet nyan, kon peukara meusumpah bak iku kuda. Peukara rayeuk that nyan. Nyoe uroe nyoe ci beudôh tameusaboh droe dilèe nyoe mandum. Meunyoe geutanyoe ka tameusaboh droe teuh, insya Allah bansa Aceh nyoe meusaboh cit. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe mantong taplah-plah droe teuh, di bansa Aceh nyoe berarti hana that pakoe peukara geutanyoe. Karena pakon, sabe keudroe-droe teuh hana tameusaboh. Ci tameusaboh droe dilèe, ata nyoe seuleusoe. Ata hana tuah tajak pih nan u Jakarta nyan diajak huköm. Hana sapeue-sapeue pih woe keudroe. Allah Taala geu-eu geutanyoe ureueng Islam teuka meusaboh, ka lagèe darah lam tuboh, nyan akan geupeulahé saboh merdeka, akan geupeulahé sidroe peumimpin. Peue teuma nyang susah that-that. Nyoe gunci geutanyoe lé uroe nyoe ci tapeusaboh droe dilèe. Meunyoe memang han geupeulahé nyan lé Allah Taala, neukoh takue lôn teungoh meurumpok lôn. Karena nyoe bumoe Aceh nyoe Islam nyang kong that, teumpat aulia nyoe, han geupeubeuna meunan lé Allah Taala. Ci tameusaboh droe teuh, lahé singoh merdeka nyan. Deuh keudroe singoh peumimpin nyang adé. Ata uroe nyoe lahé peumimpin nyang adé kon geutanyoe nyang piléh. Hai taseutôt di tanyoe ureueng toh nyang beutôi toh salah. Tajak keudeh ideh meurumpok beutôi, tajak keudeh meurumpok salah. Karena geutanyoe kon sidroe ureueng nyang kuat that. Mandum na keusalahan. Uroe nyoe nyan gunci lé utama. Asai ka tameusaboh droe teuh, geutanyoe berarti uroe nyoe ka tameusaboh droe, ka kong, ka kong geutanyoe, nyan geupeulahé peumimpin nyang adé, geupeumaté lé Allah Taala nanggroe Aceh nyoe. Sabab tameuhuköm geutanyoe pih ngon huköm Al-Quran, numpu-numpu inan. Peue pasai uroe nyoe han geupeulahé nyan? Teuma tanyoe uroe nyoe gadoh. Gadoh tulak tong, tulak tem, tulak tem, tulak tong. Nyan sagai uroe nyoe gunci jih. Bèk sagai-sagai hai rakan-rakan lôn jak seutôt ata-ata hana gadôh nyan. Abéh watèe. Nyan bak lôn hai nan sagai lôn lam na jeuet lôn peugah. Laén pulang pike bak ureueng droe na pat pang samudra na. Geuploh peundapat bak nyan bacut. Ilôn hai nan sagai jeuet lôn peugah. Hai nan berarti lôn jeuet kusampoe. Nyan meunan kusambung. Dan rakan-rakan laén. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang ban telepon lôn berarti tinggal batèe nyang pat di wilayah droe teuh masing-masing. Keumudian nyang meunurot lôn teurimong haba dari droe neu Teungku Panglima Pasé beutôi nyan. Tanyoe harôh peusaboh droe. Tapi nyang paleng sakét, nyang paleng phet neukira aju jinoe nyang ka beulaku bak bansa droe keudroe teuh, dan nyang ka na i luwa ataupun di daerah, harôh beusadar mandum. Karena tanyoe nyoe kon lé lam masa jajahan Belanda, tapi lam masa han Belanda Jawa ka abéh cah-cah abéh lheueh. Ipoh bansa neukira aju dari phon bak aneuk miet, Tumboh bak ureuëng tuha jih mandum ka bipot mandum. Tapi mantong hana sada ureuëng nyoe mandum. Na geuteupeue bahwa keuban ka Aceh jinoe. Kalon teuh jinoe, geurak-geurik di Aceh keuban mandum. Wifi rata gampông, rata peulosok neukira ju. Ureuëng Medina rata sagoe. Ureuëng NU rata sagoe. Aceh ka hana lé nyoe neukira ju. Islam nyoe tôh keuh mandum. Karena ureuëng Aceh ka abéh geupeulamét droe geuh bak Jawa mandum. Hana lé geuteusoe droe, soe droe nyan. Darah ka abéh meungampu ngon darah ibu mandum. Woe keunoe peusaboh droe mandum, jak cok peulang cue bak Jawa, ka jipike nyoe. Nyang keumeunan mantong politik. Jadi lôn kira pembahasan malam nyoe bak lôn simak-simak ureuëng droeneuh leubeh le saban ide dengan cara lôn, lagée lôn peugah-peugah padum-padum malam nyang ka likot, dari lagée lôn peugah baroekon. Jadi nyang keuh nyan, lôn beuisa ilée, geutanyoe payah sama-sama taseumiké kiban cara tapeusaboh bansa. Watée lheueh tapeusaboh bansa, meunyoe kana seumangat untuk merdeka, maka bak watée nyan kheueh geutanyoe akan merdeka. Jadi, meunyoe Indonesia mantong na ipeugah nyan padum peue ikheun, seumangat 45 peue seumangat 46 nyan. Arti jih untuk seumangat merdeka. Meunyoe geutanyoe na seumangat, dumpeue-dumpeue geutanyoe keumah tapeubuet. Ya, jadi, lôn kira nyang keuh nyan nyang peunteng that ilée. Kiban untuk tateumeung seumangat nyan, untuk tateumeung seumangat nyan, geutanyoe payah tatuoh, taseumiké merdeka, payah na ideologi Aceh Merdeka. Ya, jadi, meunyoe ka tateupeue ata nyan, geutanyoe hana tateumakot lé maté syahid, geutanyoe hana tateumakot lé sapeue, sabab nyang tapeunteng bagi geutanyoe na kheueh untuk tamerdeka, sabab ka seb iéleumé ideologi Aceh Merdeka, ka tateupeue kiban udeb mulia di yup, di miyup nanggroe droe teuh keudroe. Ya, jadi lôn kira nyan nyang peunteng that, sama-sama taseumiké peue nyang jeuet tapeubuet. Jadi Wali Teungku Hasan Tiro awai, sabe-sabe geupeugah, geutanyoe sigohlom tajak éh peue nyang ka lheueh tapeubuet keu bansa uroe nyoe, keu Aceh Merdeka uroe nyoe. Singoh watée geubeudôh éh, geupeugah lom peue nyang akan tapeubuet untuk Aceh Merdeka uroe nyoe. Ya, meunan cit, narit nyang ithée mantong boh donya dikheun lé John F Kennedy, Presiden Amerika nyang keunong timbak sinoe di Texas. Ikheun, ci tapike peue nyang geutanyoe jeuet peubuet keu nanggroe. Bék tapike peue nanggroe jeuet jipeubuet keu geutanyoe. Ya, jadi lôn kira, meunyoe maséng-maséng jak bak rumoh droe, jak bak hon droe, meunyoe hana jeuet tapeusaboh banmandum bansa Aceh, maséng-maséng jak bak hon droe, jak bak rumoh droe, peuaktif laju peue-peue bahagian droe maséng-maséng, lôn kira bak watée nyan geutanyoe akan merdeka. Meunyoe hana merdeka, akan bée-bée merdeka. Nyoe neukalon, neujak bak kilang. Takheun kilang ipeugét, ipeugét talipon. Maséng-maséng na bahagian droe, na bahagian peugét layeue, na bahagian peugét board, na bahagian peugét kamera. Dumpeue-dumpeue bahagian na, meusireutôh boh bahagian na. Tapi watée keuteuneuleue, watée talipon nyan dipeubloe keu customer jih, ka keuteuneuleue ka jeuet keu talipon. Meunan cit dalam peukara geutanyoe dak mita merdeka uroe nyoe. Meunyoe kira-kira hanjeuet tameusaboh, dimiyueb saboh payong uroe nyoe, maséng-maséng jak bak bahagian droe dan tapeuaktif droe bak bahagian nyan. Meunyoe pike bahagian penerangan, jak bi penerangan banmandum keu bansa Aceh. 5,3 juta bansa Aceh uroe nyoe hana ék tabi penerangan keu 5 juta, ék tabi penerangan keu siteungoh daripada nyan, 2 juta takheun. 2 juta siteungoh droe. Nyan, insya Allah, ureuëng ka meutamah seumangat lom bak uroe nyoe. Meunan cit bahagian diplomasi. Meunan cit meunyoe na bahagian nyang ngui seunjata atawa na bahagian-bahagian laén. Nyang keuh nyan nyang peureulée tapeugét uroe nyoe. Lôn kira deungon cara tameusaboh droe, meunyoe hana jeuet tameusaboh droe dimiyueb saboh payong, jadi tameusaboh droe untuk saboh tujuan. Nyan, baroe kali lôn peugah. Miseue geutanyoe tajak bak saboh-saboh forum nyang tamong keunan cuman saboh organisasi mantong.